yaseWashington, Western Texas. Hallelujah. Thank you, Jesus. Ngiyacela bazalwane kuvusela bafundisi labakhona emkhatsini wethu egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Ngivusele buholi belibandla egameni lika Jesu. Bese ngivusela baphathi bobabili i-national ne-northern region. Haleluya. Sibe sesiyanivusela nonke bazalwane egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Haleluya. I'm a child of God. Angeke ngithi njengoba nathi ngoba lokho nikuva ngama ngithi. Yebo. Awu amen. I am a child of God. I always thank God for the gift yokuthi ngibe ngumntwana kaNkulunkulu. I said it before that I find it as a gift being a child of God ngoba livi laNkulunkulu is being preached in every corner, in every circle. Lize libhalwe ngisho emakhumbini lesiwagibelayo. Nasetimotolweni tethu la ngemuva kubhalwe ukuthi Jesus is Lord. Kodwa khona lapho kunemuntu longakholwa. Hallelujah. Kungakho ke ngithi I thank God ukuthi ngibe ngumntwana kaNkulunkulu. Because of that, no matter how much the word is preached, noma kungathiwa ibhalwephi, but khona la kungabonakali khona umuntu, khona la ka umuntu angeva khona. Hallelujah. Ngwakathwala sibongo sami, as the chairperson has introduced me. Ngiyacela ukuthi sibuke livi laNkulunkulu. Pardon me for my voice. Le eMbuluzi labaningi ngiyethemba bebavile ukuthi etindzabeni kwaba nemfana lokwazi kudlalwa nje ibhola, kodwa ke yena bekangadlali. Wathi soya celebrate nje, naku celebrate wawa, kwabe kuhamba kwakhe. Si besikhonta naye ke le eMbuluzi. Amen. Amen. Njengoba labanye benu bazalwane ukuthi siye siyokhontisa khona, so besinalo mlindzelo ke emakhata ashaya nakusentshetwa ngala ekhabo Nosipho, nathi besibhizi ngale sichachatela ngakhona kuze sibeke umtimba phasi walelo jaha. It was a touching experience but also a learning curve kithi, ngoba most of the time we think God is going to contact us ukuthi utawuhamba nini. Kungazi ukuthi God is in consultation with us kwekuthi, no, tomorrow prepare yourself, you will go. This guy wavuka naye ekuseni aphilile emtimbeni ngekucabanga kwethu, wahamba ayodlala nalabanye. Lo and behold, ungakucabanga nje ukuthi ungadlali nekudlala, badlale bawine, wena sothi uyohalalisa labadlalapha, kube kuhamba kwakho usabuyi wena. Babathe bayezama kwakhanza ukuthi uhambe, wahamba nje that time hour, akawanga kabi. Nge-information bengayithola, wavele nje wayebathi wayikhahlela kabili kathashwana lebhola in celebration, wawa wafa, and that was it. That was it. And this is the message we should grasp, the message of salvation, bazalwane, because when the time comes, God will not consult you, your doctor or any relative. You will just go. I told them ukuthi there are three things that happens in the era of this life. Two of them, they happen without you being involved. One is yours. Hallelujah. One of the two is before you are born, other people prepares for your arrival. Ulungiselelwa ngilabanye abantu. Awutilungiseleli wena. Wena utikhandza sowula emhlabeni. And when you come to this beautiful planet, you discover that your name is Bheki and your surname is Twala. You're not even sure if that Twala is indeed your father. You just believe because utsheliwe angithi. Amen. And negama lakho awusebenzisi lolo olufunako wena. Usebenzisa lolo nikeliwe because you have been prepared by somebody else. Hallelujah. The second one is your passing away. Noma ibhala i-will uzuyibhala ejele ayingeke icime khona. But we are going to bury you the way we think it's right. Amen. You won't be involved ekufeni kwakho. Noma ungathini wagcina emaswati athi ligama lemuntu lofile liyahlonishwa ngalesa sikhathi. Nyalo senda ngale ndlela lesibona ngayo. Angeke ukuthi asihambe sikukhiphe ebuhlubulweni wendlu sendelo ngeke. Siyakukhipha emnyango njalo abanye sihambe sikufihle. You are not there. You are not part of that. Somebody else prepares for your burial. Hallelujah. Ngithi bangilenza ba labe siyenda ngale. This only one is the important one. It's 13 3 and 13. This only one, kwekuthi you are now born. You are now in this planet. God has given you a liberty that does not compete with anyone. Nakuthiwa you have a full liberty that God has accorded you. It is the liberty to choose. Hallelujah. God has given everyone the liberty to choose. Kuthi wena njani ngempilo yakho kusemandleni akho. Kuthi awendini kusemandleni akho. Angeke uNkulunkulu akufunde lutho ngenkani. And God will not force you. Even the parents, I'm also a parent. I cannot force my kids to a certain level. I can only push them, but I cannot force them to a certain level. The choice is in your hands. So what you do while you are in the body is in you. God bless you. Ngiyaqala ke si si sifunze sivule live laNkulunkulu. Eh sitawukhuluma nje kafishane bazalwane about this topic be strong in the Lord. Hallelujah. Be strong where? Be strong in the Lord. Ephesians chapter 6. Let's read verse 10. Finally, brethren, be strong in the Lord and in the power of his might. Hallelujah. Pastor Nomcebo, please pray for us. Siyakubonga babe wethu namhla ekuseni sibonga livi lakho babe wethu leselifundziwe phakathi kwethu. Sibonga emavi Nkosi lasavele afundziwe phakathi kwethu. Nanamhla ngosekuseni Siyathandaza uNkulunkulu wethu kusibonga tithululela kithi egameni lika Jesu Kristu. May we receive Lord the fullness of your word this morning. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth, Lord, we surrender our hearts, our minds right now. In the mighty name of Jesus. Babe siyanyathela wonke umcabango noma yini Nkosi letiphakamisa ngetulu kwelivi lakho kulesikhathi egameni lika Jesu Christ. We pray Spirit of the living God that you will move in this place unhindered in the mighty name of Jesus. We pray for your word that it will bear fruit in us to a hundredfold and even more in Jesus mighty name we pray. Amen. Kukhona bekashaya tandla mana ngathi bese wethuswa yini. Soshaya kancane. We can clap to the Lord. Hallelujah. I want us to look together to these verses. Hallelujah. Finally, like Paul is saying to the church of Ephesus, after all has been said and done, This is what you need to do. Finally, my brethren. Be strong in the Lord. Hallelujah. SingemaSwati, most of us here. Siyawati emandla. Hallelujah. Ngeke ngisho ngithi uNkulunkulu but siyawati emandla. Kunemandla lasetshenziswa abantu angathi bawathathapha ngase ngiye khona kodwa ngiye ngive ukuthi kunemandla lasetshenziswa abantu. Kunemandla abantu lesibesabako thini labawembathako bayembatha kumbe into kanjani. But kwatiwe nje kwekuthi lo muntu lo ustrong lo. Hallelujah. Have you never heard of that? The powerful people in the eyes of man. So yeye ngeke umthinte lo. Lo muntu lona strong. Kuba khona tintfo lesitatiko kwekuthi lento yami le ngeke ngathintwa. Hallelujah. Ngathi kahle kwekuthi nangiphethe yona right. Kungenteka kube into lencane nje kube kwembanze nje. Ngoba emathembe abantu maningi bathi nje kufakela phasi elwimi. Wathi kahle nawe uze uhambe ube nemandla noma uhamba unyathela uva ukuthi I am strong. Haleluya. Kunamakhaya lesiwatiko kokuthi leli linemandla. There are places we cannot go to because they boast of themselves of certain powers. I want to challenge you, bazalwane, in all the powers that have been given, in all the powers that we know of sin, we need to be strong in the Lord. Because there is no power that exceeds the strength of God. There is no strength that can prevail above the strength from God. Hallelujah. Finally, after all has been said, after all has been done, after everything that we have experienced and still to experience, we need to be strong in the Lord. That's where we need to invest. We need to exert power in the Lord. Lo mhlaba lesiphila kuwo is so beautiful ukuhlala kuwo. It is so wonderful. It has good things and wonderful experiences. But all these things are for a time and not satisfying. You need to be strong in the Lord. In these end days, in this world which is so hostile, we can only pull our strength from our Lord. Hallelujah. Uma lithemba lakho ulibeke kulenye into noma kulomnye umuntu noma kuphi, then hlala wati kwekuthi you have no support. Angubeke kalula kanjalo, you have no support, because everything else is volatile. Iya konke lokukhona kuyagucuka, but uNkulunkulu wethembekile isikhathi sonke. Labelele sathi noma izinto zigucuka kodwa wena awugucuki. Leaders comes and go, kings comes and go, parents comes and go, a wealth comes and go, everything else comes and go, but God remains forever. He has been God, He is God, He will be God. After everything has been wrapped up, God remains. We need to put our strength, we need to put our faith, we need to put our trust in the Lord. Not even in our education. Not even in our wealth. Uthi Jesu, bekani ingcebo yenu. Ezulwini la khona kungenakubola kungenani. Ningayibeki emhlabeni la khona khona kucaba nawo konke kubola nekwebiwa nemasela. Because where your heart is or where your treasure is where your heart is. Hallelujah. Everything else is for a moment. Asiqhubeke media team. To be strong in the Lord means to be firm Amongst other definitions that you can give, it means to be firm. Ume uqine uthi ziqalala. Kungaba sesiqumeni sakho. Kungabe sekwendeni kwakho. Kungaba sekwendeni kwakho. You need to be firm. You can define being firm in different ways. Nanako kuyisemani ngokwakho. First Corinthians chapter 16 ngicela sifunde. Nimboleke yini mic? Nisime ekukholweni, nibe namadoda, niqine. Siphinzeleke kababa. Lithi linzani nisime ekukholweni. Yenzani njani bazalwane? Linzani nisime kuphi? Nisime kuphi? La sidzinga kusima khona amongst many things kusekukholweni. Tikhona tindzawo leti longeva ungazi ukuthi ngangiyasimasima noma anything lokho ungathi hayi lemi kahle la ngisimasime kuko but you will only be moved ungacapheli. Chubeka mama. Lindzani nisime ekukholweni, nibe ngemadvodza, nicine. Nibe yini? If there is a time la udzinga khona kwekuthi ube firm, ulinze uqine ekukholweni. Ube indoda kubekiswa ngendoda ngoba kwatiwa ukuthi indoda iqine. Angisisho ukuthi bobabe baseqinile. Angiva baba. Baqinile. Baqinile ngoba khona lokuqina kweswati lokusho ukuhlakanipha noba buqili. Eh angathi ukuthi ubabe baseqinile. Eh we will see on Tuesday nasisenkonzweni yabobabe ukuthi bobabe vele labakhona la baqinile. Do we have strong men? Amen. In the faith. Ngiva munye amen. Kubekiswa ngamadoda because that is what God is expecting. God is expecting a man to be firm. God is expecting men to be strong. Livi laNkulunkulu nalikhuluma nge-strength lisassociate nendoda. Ngicela kuphindze sithi sigijime sifunze eh ku Corinthians again 15 years 58. Ngakho-ke bazalwane bami labathandzekako, banini ngilabasimile, labangaciki. Hallelujah. Nikhuthale. Ufundzela mina phela makangithi. Yes. So fundza uhambe nami. Hallelujah. Yes, ngiphinzeleke ma. Ngakho-ke bazalwane bami labathandzekako, banini ngilabasimile, labangaciki. Yibani ngulabasimile labanjani? Labanjani? Niyayathi into lecekako. Utsotsi lomnyelusi. Niyayathi into lecekako bazalwane. Yinto longeke wayethemba. It's something you cannot depend on. Namuhla ila kusasa ilapha. Namuhla ibhekele kusasa ibhekele. Namuhla iwile ngebuso, kusasa ivukile ngidagona. We need kutsi siqine sibe ngilabangaceki. Letinsuku leti atisito talabacekako. Atisito tebantfu labangeke babe sure kutsi namhla ngumzalwane kusasa ngisenguyini. Haleluya. Chubeka baba, nikhuthale. Banini ngulabasimile labangaceki, nikhuthale emsebentini weNkosi. Nikhuthale kuphi? Emsebentini weNkosi bazalwane kudzinga ukuthi sente njani? It is one thing that will make you to be strong, ungabi easily shaken. Kwekwekutsi ukhuthale emsebentini weNkosi. The reason kungathi we've got wild Christians, it's because abakaqini, abakakhuthali emsebentini. Ah, Jesus. Libandla liswele labantu labangeke banxele. Labangathi kucelwa kwekuthiwa umane Nkosi yami babe bani usendele labatiko kwekuthi I have a responsibility over the church. I have a duty to God. I have to do it honestly, earnestly, and faithfully. Libandla is shaking these days because bazalwane bayaceka emsebentini wenkosi. Qhubeka baba. Nikhuthale emsebentini wenkosi ngaso sonke isikhathi. Every time. Hayi muhla uva ngazuthi uNkulunkulu ukukhumbulile ngekwengqondo yemuntu wathola sibusiso thinte so uyakhuthala uyavuseteka so ungazuthi bonke abantu abanye bayadlala ngoba khona lokuphethaphethe kulawo malanga. Uma kufika ikhathi lethinte lokho ukusho itolo sowukhohliwe ngakho. Ngoba sekufika lekhathi letohlola ukuthi vele uqinile yini. Nike nababona abazalwane labanjalo. Ngiyakuthanda lela kusho lolothi sikhona. Angabukiwe ukuthi bakhona. Hallelujah. We cannot overemphasize the issue of being firm, especially when it comes to serving God, when it comes to your conviction. Ngoba kulesinye isikhathi sasiqini singaqini ngisho nalala sikhethe khona thina. Kuthi sifuna kwenta lo ukhanze kwekuthi you are not even strong or firm in your own decisions. We cannot depend or trust you. Hallelujah. Bosocethele mama. Nati kutsi kusebentela kwenu nati kutsi kusebenta kwenu akusilo lite eNkosini. If we can hold on to these last words, we will not need to be urged because we will know that whatever we want from the Lord, we need to work for the Lord, the God of Israel, the sovereign Lord, the one who sees where we cannot see, the one who knows what we have not asked, is going to reward you. Hallelujah. The reason kungathi kasikaqini kule tinto leti siyacekaceka kwekuthi kasikaqini kulo nkulunkulu wethu. Asinaso siqiniseko sibazalwane kwekuthi vele lo nkulunkulu lona uyatenta yini letinto letethembiso latibekile na. Kusebenta kwethu sisebenta sikhangetile. Sisebenta sikhangetile. Uma sitawusebenta kwekucala sithi siyabuka sibone ngathi kakukawi lutho lasandleni. Sebente kwesibili bathi uyabuka ungathi kude lekukhona lasandleni. Uyehlisa sandla sakho ubuka plan B. Asiqhubeke media team. Lapha ku James siyati awu make K uvamisile Pastor K kusiqondisa ukuthi ungabocabanga ukuthi abantu bayati. Ungasasho ukuthi siyati ngoba you will assume ukuthi abantu bayati kanti abantu. Media ngiveteleni ngala kuleli esinye screen. James 1 verse 6. Sitobona 6 to 8. Sitobona ukuthi if we are not firm what happens. Kepha locelako akacele ngekukholwa, angangabati. Ngobe longabatako ufanana neligagasi lelwandle. This is what I want. Lo longabatako ufanana nani? Ligagasi lelwandle. Awuthi ke ngixoxe ke sigagasi lenda njani. Nawumile la egwini lolwandle the seashore noma kangithi ebeach lokutawuvakala lula uthi nawumile la ete lamanti ngene ngalokuthembisa kwekusata kuthanyela vele sathi lathi labanye bayabaleka nakaseta lapha laba wesaba ke manje athi nje nasala besajika buyele emuva so ubalekile so lapha akafiki nalalapho ume khona uthi uyabuyela uyema aqhamuke lamanti afike endlule lapho ume khona abuyele emuva. Ngininiketa a picture elugagasi kwekuthi lenta njani. Hallelujah. If you will be a Christian that is like a sea wave, you cannot be trusted. And lo and behold, God says you must expect nothing from him. Ngalesinye isizathu asinato letinto ngoba sihamba ekholweni kwethu siyahamba siyabuya siyahamba siyabuya kubonakala kasimethembi kahle we are not firm. We don't get what we are asking for. We don't get what we need. We are not rewarded of whatever that we are doing because we are not fair. God cannot trust us. Se ngisime kakhulu kuloko. Kodwa kumfundisi wasifundisa ukuthi uma sithola live laNkulunkulu or preaching or receiving, we are not covering any syllabus. Hallelujah. Asiqhubeke media team. The next slide or the next point. It means to be resolute. Hallelujah. Lamagama lawa akakalahlekelani kakhulu. Asonzelele being firm and being resolute. It may sound like it means the same thing, but it is not the same thing. When you are resolute is when you take your decisions, you follow them. When you choose to do something, you remain by it. We need Christians of this manner. We need Christians of this manner. We need people who will make a decision and go by it. Hallelujah. 2 Corinthians chapter 12 verse 10 uthi Ngenxa yaKhristu ke ngiyeneliswa buthakathaka netinhlamba nebulukhuni nekutingelelwa kuhlushwa kanye netingoti. Ngobe nangibuthakathaka kulapho ngiba nemandla khona. Paul says, I go through all this. I suffer the pain, I suffer the insults. I am satisfied with all these things because I have made a decision. All these things cannot move me from what I have chosen. Hallelujah. I will stick by the choice that I have made. No matter what the circumstances. No matter what comes my way, positive or negative. Ngoba kulesinye isikhathi akusiwe ama challenges kuphela lasisusako ekumethembeni uNkulunkulu nasekholweni. Hallelujah. Labanye nangabe bekangasebenzi bekusanje ngemsebenzi kuphela kunenkinga. Nangabe bekangasebenzi utholakala endlini yaNkulunkulu ekuseni emini njengoba sinemthandazo nekusasa entsambama kwathi yena kwekuthi isikhathi sokuthandaza sishayile. You will find that person praying without compromising. Once athola lowo msebenzi, the secretary of the church ekuqaleni, mind you, ekuqaleni tawathola ama-apologies. I'm held up here. I'm held up here. Sibanjwe ngama-overtime, kwasho lenye indoda ihlabele. Kube njani njani. Kube kumeswela ekugcineni akasayifaki naleyo apology. Sobona nje asathe nyawo umzalwane. Size sithathe icingo sishaye ngalesinye isikhathi. Are you still a member of the church now? Are you still belonging to Mbak now? Why? Because of what God has given. Not because of what the person has not been given. Lesinye isikhathi kuba wekuthi lo muntu akakakaphathi lokulami kakufuni bese uyakhwesha. But Paul says, irrespective of the challenges, being jailed, being accused unfairly, having a pain that is not being healed. NaNkulunkulu uzowushito wathi lobuhlungu lobungeke ngibususe, but I still remain with my decision. I am resolved. I will continue. I will serve God because I don't come to God or serve God because of what He gives, but I serve Him because He is God. I worship God because He is God. Outside Him, no one else. That is being resolute. Asiqhubeke immediately. Lamanye ngeke sisawafunza emavesi, nginike lelinye liphoyinti. To be resilient. Resiliency comes when there is opposition. Resiliency comes when there is a shaking. Resiliency comes when there is instability. Resiliency comes where there is a falling. Resiliency comes when you are to be swept away. You resist. Hallelujah. Uthi Isaiah 40 30 31 fundza ma. Nalabasha bayaphela emandla badzinwe, nemajaha ayakhubatela awe. Kodvwa labo labetsembele kuSimakadze batfola emandla lamasha. Bayawukhuphuka ngemaphiko njengetinsweti. Bayawugijima bangadzinwa, bayawuhamba bangaphelelwa ngemandla. Ngicela ningifakele nangesiNgisi. Even youth grow tired, weary, young men stumble and fall. Hallelujah. Uthi Johane ngilobela nine tinsizwa ngoba njani nende njani nqobile lombe. So that's why Isaiah says even the youth grow weary, they stumble, they fall, because they are expected by God to be strong. Hallelujah. Basekhona abantu abasha. Abamthandayo uJesu. Are they resilient? The youth grow tired and weary, and young men stumble and fall. But those who hope in the Lord will renew their strength. Hallelujah. Those who hope in the Lord, they do what? They renew their strength. The renewal of strength comes because there is something that drains, there is something that consumes, there is something that presses you down. You need to renew your strength because kukhona i-opposition angithi bazalwane. Indzaba yekukholwa is being challenged from its inception. Ngeke ngathi ngalenye ilanga nathi bashumayele siye sikhulume eh hayi ukuthi sisuke ku-wrong siye sikhulume sithi wathatha Jesu sekwenteke njani nayi inhlanhla kuwe inkinga takho tene njani. It's the beginning of your problems. Believe me or not, if you are to be strong in the Lord, you must know ukuthi when I take Christ in my life, I am beginning another challenge. The truth is, lama challenges akasenakufanana. Kodwa kona ataba heavier. Bude ngalesinye isikhathi ngiyakutshela. Because you think when you come to Christ, you won't have challenges, you won't go a step. Nikhona bazalwane? You must understand one thing. Nawufuna kukholwa utakubamba kukholwa. Bamba lokho ukuthi nawuthatha Jesu, uthatha tinkinga. So utawubhekana netinkinga and vuma lokho. Kwekuthi netinkinga leti nawubhekana nato through Christ who gives me strength. Ngoba nawuthatha Jesu, i-opposition yokuphila iyaqala. Nangabe ungisisi ngiyabhekisa bosisi ngibongicolele. Bowungabonakali nekwekuthi nawe ngumsombuluko namhlanje uchashayile. Nawuthatha Jesu uqala ubone ukuthi hey yene bakithi. Hey umuhle bo. Uqala abantu babone ukuthi sowunjani njani. Nawuthatha Jesu noma ngabe kude bekakushayela inkwele, qala kushayela inkwele. That is a challenge on its own. I hope you understand me, bazalwane. Everyone, noma uyindoda noma ungubani, once you take Christ as your Lord and Savior, you start ema challenges. Nangabe bowungakase wakhala utawuqala ukhala. That is Christianity. Because Christianity was opposed and is opposed from its inception. Makabongwe uNkulunkulu. Sithola emandla lamasha. Bese siyandiza siphakame njengetinkosi. Hallelujah. Why? Because sekutshele ngathi you take Christ, you take problems. And if soars against the storms. Nikhona bazalwane? It becomes a strong bird because it faces the challenges and it soars through the storms, even above the challenges, and then it watches everything being destroyed. Yona ibuka seyingetulu. That's the life of a Christian. Nangabe letinkinga uphakeme wabhekana nato leti letilethwa sitha nema-oppressions utawufika kulesikhathi la khona letinkinga utatibuka ngemehlo akho but they won't affect you. Angithathele kugcina kuphuzu. Yindzaba lenzele kwasho bafana benduku. Awu amen. Siqhubeke si ngifakelele elinye liphuzu. To be tenacious. I wanted also to give you something that is a strong term. Hallelujah. Being tenacious. Even the way I pronounce it, being tenacious. Hallelujah. These, they seem to be almost the same, but they're not. It calls for tenacity, for you to be able to stand as a Christian. It calls for tenacity, for you to be able to press on. Paul says, Ngikhohlwe lwami lokwasemuva. Kodwa ngiphakamisela amehlo wami kulokusembili. I press on towards the mark of my high calling. You've got to understand, yes, I've overcome this one, but it's not over. Angibuki lokhu, phakamisela amehlo ami embili. Hallelujah. Because we are called somewhere, that's where we are going. All these things are stumbling blocks that I need to show my tenacity. Ngikhombise ukuthi ngiqine kanganani. Ngitawukhona. Ngiyakhona. Fundza baba. Sihloko sakhona sithi lisotsha la Kristu Jesu lelethembekile. Lisotsha la Kristu Jesu lenjani? Lelethembekile. Lelethembekile. Amen. Lithi wena ke mfanami qina emseni lokuKristu Jesu. Kukhuluma Paul here addressing Timothy. Amen. Ngoba we are told bekuselitshalo elincane leli lelimthandzako uNkulunkulu. Hallelujah. Wena ke mntwana qina emseni lobuKristu Jesu. Qhubeka mama. Loko lokuve kimi embikwabofakazi labanyenti, nawe kuphatsise bantfu labetsembekile, laba- Yenta njani lokhu lokuvile? Kuphatsise bantfu labetsembekile. The baiting of what you have received should not remain with you. Akungapheleli ukuthi wena sowukutholile kuphelele kuwe. Phathisa labanye. Yenta njani? Phathisa labanye. Chubeka mama. Kuphasisa abantu labetsembekile labatawuba nemandla ekukufundzisa kulabanye. Labatawuba nemandla ekwenta njani? Ekufundzisa kulabanye. Sowucedzile. Verse 2, 3. Hlanganyela kanye nami ekuhluphekeni njengelisotja lelilungile laKristu Jesu. Ngifuna sibambe lokho. Umtshela kwekuthi ekukholweni kunekuhlupheka. Timothy, my son, if you want to make it, you will need to face the challenges that I am facing. What you need to do is to be strong. Hlanganyela nami ekuhluphekeni kungabi kuphela ngalesikhathi tinto tihamba kahle. Ngoba ekukholweni kunekuhlupheka. Kunebantu labayekele kukholwa ngenxa yokuthi kufike kuhlupheka. Kwathi nakufika kuhlupheka bathi hayi ke kube bekakhona uNkulunkulu ngangikhona. Kunebantu labayekele kukholwa ngoba kufike simo empilweni. Wathi hayi kube uNkulunkulu bekakhona ngakakavumi. uNkulunkulu kusho ukuthi akangithandi mina. Ngoba kube bekangithanda ngakungenteki lokho. Timothy my son, be part of my struggles. Be resilient, be strong. Take your ground because ekukholweni kunekuhlupheka. Bazalwane. Ngicela kugcina la. Amen. Be strong in the Lord. Sisengafiki la sithi khona and in the power of his might. Sisabuka lokho ukuthi be strong in the Lord. We need to be strong. Lelive lesiphila kilo, lesikhathi lesiphila kuso, sesilahlekelwe ngema values of our Christian faith. Lo mhlaba lesiphila kuwo is dangling different types of fruits of attraction to Christians. Lo mhlaba lesiphila kuwo, people change. Even those you could trust yesterday, you cannot trust them today. Lesikhathi lesibuso, even as a church, calls for us to be strong in the Lord. If we are to make it in our Christian life, we need to be strong in the Lord. It is in my prayers that the church, as we are seated, instead of going down, we go up. The only thing that will help us do that is to know that we need to be strong in the Lord. We need to be confident with our God. Lolo qala umsebenzi angeke awushiye endleleni. Utawufeza kube sekupheleni. This God does not leave anyone unfulfilled. God will not leave us stranded, even as a church, even as individuals. Lokhu lesendlula kuko, it is part and program of what God needs to carry the church through. I want you to understand that God is the owner of the church. We need to understand that it is God who has the plan of the church. And when we talk of the church, we are talking of you. If God has the plan of the church, God has your plan in the church. We need not to be shaken. We need not to be moved. We need not to sail away. It is only a time that calls for me and you to look up to God and trust Him and pray to Him and call upon Him and not take an uninformed decision. It is not the time. The time is to look unto God. The time is to seek God. The time is to go to God. Let us not run away from God, but let's run to God. He is God, the omniscient. He knew things before. He knew that we will come to this place at this time of the year. He is not confused. The only thing and the mistake that you will do is to leave God. You take a step at this time, you might be making a mistake because this is not time to take a step. It is time to stand and look unto God. Trust God. He is your God. He is Jehovah. He says, labo labathembele kuNkulunkulu bafanana nentsaba iSiyoni lengenawunyakatiswa njengoba iSiyoni ifanana nelidolobha neligegeletelwe tintsaba. We cannot be shaken, not now, not tomorrow, not at any time, because he is God who is not shaken. He cannot be moved, neither by situations nor by circumstances, neither by time present or times to come. Can we stand on our feet as we praise our God in prayer? He is Jehovah God Almighty. He remains forever and ever. It is you, O God, we are taking our eyes unto. We are hoping and believing in you because you say, I will neither leave you nor forsake you. You are God whom we trust. Hold our hands, for your word says, trust in the Lord and lean not in your own understanding. In all, ah, Mama Shakatabasia. Rimande kashiando bobosa. Meka shikatana mande besa. Meka shakoto bobosi ande. Make kom, Pastor kom. Kuya usithandazele. Yando bobosi. Mama. Iye kosi yando bobosi. Keteriande bebesi. Rikete mama mashikatabasa. Let's put our trust in Jehovah. Let's forget about what we know. Let's forget about what we understand. But let's lean unto Jehovah in every way and everything. Let us put our trust in Him. He will direct our path. God bless you. Babe siyabonga nanamhla ekuseni egameni lika Jesu. Sibonga Nkosi ukuthi ekuqaleni kungakadalwa lutho bovela ukhona wena uNkulunkulu. Bovela ukhona wena ungilivi unguNkulunkulu kuNkulunkulu. Uyaphila Nkosi netindlela takho babe tehlukile katifani netethu. Sowukhulumile Nkosi nanamhlanje emini wathi qinani wathi kepha asiqine kuNkulunkulu siqine kwakho Nkosi emandla Sondzela kuwe Moya Ongcwele. Sibobabe sitakuwe sibomake. Siphambi kwakho Nkosi sima single parents singilabasha si children si elderly. Sima phambi kwakho Nkosi. Sibonga kuthululela lamandla efirmness etikwethu egameni lika Jesu. Siyawamukela Nkosi ukuthi sitaba bazalwane labafem egameni lika Jesu. Siyabonga Moya Ongcwele lokuthi sitaba resolute, sibe purposeful. Nkosi ngeke sinyakatiswe njengemagagasi. Sibonga lo moya wokuba unwavering. Sibonga i-determination ngekhathi kithi egameni likaJesu. Siyabonga Moya Ongcwele ukuthi si-resilient. Moya waNkulunkulu Wena lesikhona kokuma kule foundation kulesisekelo Nkosi lesinganyakatiswa egameni lika Jesu. Siyabonga babe. Sibonga kuthulula Nkosi. Thululele tikwethu wena le tenacity. Lothi Nkosi sitawuphesevia egameni lika Jesu. Sitawuqina babe. Egameni lika Jesu sikhuluma nenhlitiyo loyinhlitiyo Nkosi kule local church sithi akagidze ayishaye Nkosi inhlitiyo ingemi kubeke baba lokunqamulako ukuthi ime egameni likaJesu ayiphampe inhlitiyo ayiphampe ingadi gijime emtimbeni wonke egameni likaJesu sikhuluma nenso kuthi ayiqine ayime noma ngubani nkosi loyiswe ebandleni akenza umsebenzi wakho uphile umtimba egameni likaJesu sikhuluma ngemaphaphu nkosi kuthi akaphefumule egameni likaJesu akenza umsebenzi sikhuluma nengqondo kuthi ayisebenze ebusuku nemini ingaphumuli egameni likaJesu susanzima Nkosi engqondweni wonke lo steering Nkosi logijima embili phemandla babe akaqine egameni likaJesu losikhumba Nkosi singisho neskini sinemsebenzi ayenza umsebenzi wakhe Nkosi egameni likaJesu longemehlo akabuke la sihamba khona sisingagileki egameni likaJesu sivule mehlo Nkosi mehlo buka buka indlela lesihamba ngayo sidirecte usigayide ukuze singalimali egameni likaJesu sikhuluma netinyawo Nkosi sikhuluma netindlebe sikhuluma netandla egameni likaJesu. wakho siqine siqine kuwe. Babe wethu oyingcwele siqina kuwe. Namanje Nkosi. Sima kuwe wena lothi kunemfula lonemifudlana lejabulisa labangcwele. Wasendlini yalosetikwako konke wena utholakala khona. Wena utholakala khona endlini yalosetikwako konke. Sinikela kuwe Nkosi. Ayisiyo yethu baba ingeyakho. Yindlu yakho wena osetikwako konke. Uthi kuba nenjabulo yethu khona. Siyabonga Moya Ongcwele. Sibonga livi lakho leliphilile losusikhulumise ngalo namhlanje. Egameni likaJesu liyaphila babe. Siligabe inkalo tethu liyaphila. Liliqiniso. Sibonga kugatshiswa liqiniso lanamhlanje nemini egameni likaJesu. Siyabonga mentwetintfo tonkhe kutihushulele tikwethu bukhona bakho Moya Ongcwele sigoqe nanamhla ekuseni sigoqe njengetimvu wena melusi lomuhle usigone sithandazela kuhlebe amagama ekuphila etindlebeni tethu enhlitiyweni yethu Nkosi hlebe amagama ekuphila egameni likaJesu siyafuna ekugcineni kwako konke siphethele etinyaweni takho egameni likaJesu busisa Nkosi umgcotshwa wakho umgcine umanzisele babe multiply um-increase mente abengcono abengcono kakhulu ubabe wethu oyingcwele egameni likaJesu siyabonga amen.